Jotono belai hambai. Asarambari Bidhan Sabha kendroni nomination submit khlainani bagwi tabuk ang thangnai. Ebong ani logi tongo oroni chini block president Amit, YTF ni president Sabi, chini block ni vice president Subodh Singh Babu, Sushil Babu, Dilip Babu, Khogesh Babu, all leaders, Bwrwi Mothani, Sikla Bodol, Tipra Mothani warriors rok chwng thangwi tabuk norok nukna oro kwbangma chini warriors rok phaijak, supporters rok phaijak. Chini time slot 12ta o chwng thangwi jora ma romnai, oron theke 20 theke 25 minute nangnai. Chwng thik 12ta ni 10 minute ageno SDM ba chini ADM je aru bini office o chwng thangwi. Sir, tei kaisa kok hinkhe je jaga o ST booth tongo, o jaga o Tipra Motha ni hoito candidate rijaya, o bo borok rok bo jaga vote rinai borok hai. Joto constituency o no chwng prarthi rinani chesta khlaikha, 42 constituencies. 42 constituency ni phataro party nischoi ekta siddhanto naharwi borok vote rinai abo sajak.